Azul fell-am. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar dagi. Aql-aɣ di taddart Iḥemziyen. Tazrigt tis tmanya i tfaska n tqendurt. Tis tmanya i tfaska n tqendurt. Le huitième édition pour la robe kabyle. Kemmini telliḍ di yal, yal tafaska presque, voilà. Donc, kemmini mačči d taddart-agi Iḥemziyen, mais taddart n dagi n Buzgan. Usiɣ-d si Buzgan i taddart n Ḥura. Ttwaliɣ tiqendyar n Leqbayel, d timelḥanin, d ticebḥanin. Allah yesselmek. D taqendurt n Buzgan, neɣ d taqendurt n yal tama n tmurt n Leqbayel? Tella tqendurt n Buzgan, tella tqendurt nniḍen, bien sûr. Tura, Allah ibarek, ɛummen les modèles sur internet. Dawiḍ i l'internet i txedmeḍ. Taqendurt n Buzgan, ha-tt-an. Ha-tt-an, tagi s ubernus. Tagi c'est la robe traditionnelle n Buzgan. Voilà. Ah, s ubernus. Akken i s-yenna Lewnis At Mangellat, rran aɛjar ɣef wudem-is. Voilà. Yerbeḥ, ad d-tefkeḍ l'exemple. Voilà. Tihina, nouveau modèle, aseggas-agi kan i t-nexdem diɣ, din akka ɣur-neɣ, dagi ɣur-neɣ. La jaune-agi diɣ d taqendurt n Buzgan. La blanche-agi kif kif d taqendurt n Buzgan. Ad nruḥ ar tagi diɣ d amudel ajdid aseggas-a. Ad nuɣal akken ar tama-nni-inek, d tawaḍit, meɛruf d tawaḍit. D tawaḍit. Ah, tawaḍit, tawaḍit tleḥḥu, d taqendurt-nni. Taqendurt ileḥḥun aṭas. Tleḥḥu aṭas, voilà. Ad d-ternuḍ ɣer le noir-nni, tina d taflist. N Yiflisen. N Yiflisen. N Tegzirt. Tegzirt. Voilà, yal yiwen yewwi-d sya u sya. Tura kemmini, d kemm i iqeddcen, kemm i yettxiḍin. Nekk i yettxiḍin. Tesɛiḍ tid ixeddmen ar ɣur-m? Sɛiɣ tid ixeddmen yid-i. Tesɛiḍ tid ixeddmen yid-m. Voilà. Nezmer ad d-nini taqendurt n Leqbayel tecca-yaɣ. Tecca-yaɣ umi mliḥ, mačči cwiṭ. Mačči cwiṭ. Voilà. D acu i tenniḍ ma nniɣ-d idles, ma nniɣ-d taqbaylit, ma nniɣ-d tutlayt, ma d-nini taqendurt, talaba n Leqbayel, d acu i tenniḍ ar ɣur-m? Taqendurt n Leqbayel d ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud. Ma d-tiniḍ taqendurt n Leqbayel, cuddent akk temsal n zik, ad d-tiniḍ abernus. Abernus nufa-d d ayen d-ǧǧan lejdud. Taqendurt n Leqbayel diɣ d ayen i ɣ-d-ǧǧant tmezwura. Ur tezmir ara ad truḥ neɣ ad tekfu. Toujours, Allah ibarek, surtout tiḥdayin tura, atan ttḥewwisent aṭas ɣef tqendurt n Leqbayel. Ṣafi, nekkni ɣur-neɣ dagi i Buzgan mazal-itt tleḥḥu, mazal-itt nettlusu-tt, mazal-itt nxeddem-itt. Ama d taqcict tamecṭuḥt, ama d Nekkni ɣur-neɣ i la région-nneɣ, d tamecṭuḥt neɣ d tameqqrant, ur tetteffeɣ ara, ur tetteffeɣ ara s llebsa nniḍen, ma mačči d taqendurt n Leqbayel. Nekkni ur nettlusu ara taqendurt n Leqbayel kan i tmeɣra neɣ i la fête. Qqaren la robe pour la fête, sinon. Nekkni taqendurt n Leqbayel netteffeɣ yes, nettruḥ yes à la ville. Taweḍ ar Buzgan, tafeḍ akk tiḥdayin s tqendyar n Leqbayel. Nekkni même tiqcicin neɣ timecṭaḥ, ma s-tiniḍ ya ad tedduḍ ar la ville, ad k-tini sers-iyi taqendurt qbel. Ur tettruḥ ara s llebsa-nni moderne, ad k-tini sers-iyi taqendurt ad ruḥeɣ ɣer Buzgan. Nufa-d parce que ad d-tiniḍ d lemɛanda tura taqendurt n Leqbayel ɣur-neɣ. Nettzuxxu yes, voilà. Bien sûr. Tura ma d-nuɣal taqendurt n Leqbayel 10 iseggasen ar deffir, neɣ 15, akked taqendurt n Leqbayel ass-a. Temxalaf aṭas. Nezmer ad d-nini tuẓ ar zdat. Tuẓ ar zdat. Même lḥaǧa la coupe temxalaf, tura moderne. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ad twaliḍ une robe soirée, rran-tt d la robe kabyle. Parce qu'avec la génération, ilaq ad txedmeḍ ajdid. Mais toujours aqdim ad iqqim d aqdim, yella ur nettsemmiḥ ara deg-s. Safi, kemmini ar ɣur-m taqendurt, talaba n tyemmatin-nneɣ, temɣarin, tisettitin, tiyitin-nneɣ, cebḥent. Mliḥ, xir n tid n tura. Est-ce que llant tlawin, teqcicin, i kem-id-yeqqaren, ma tzemreḍ ad tessufɣeḍ taqendurt taqdimt? Voilà, aṭas, aṭas n teḥdayin ad demandint tiqendyar taqdimin. D'après la chorale useggas-a i taddart n Ḥura, nutni i ixedmen le festival ubernus, demandin l'ancienne robe i la chorale. Parce que nnan-ak ma nebɣa la chorale s lḥaǧa n zik, mačči s lḥaǧa n tura. Taqendurt n zik. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa ula d kenwi. Merci. Ṣaḥḥit. Ini-d kan azul i taddart-nneɣ. Azul i taddart-nneɣ. I yal taddart n Leqbayel. Azul i yal taddart i tmurt n Leqbayel, i Leqbayel akken d abɣun ilin, i taddart Ḥura, ttmenniɣ-asen diɣ tameɣra tamerbuḥt.